Assalamualaikum, pambukak kata, bismillah, datang menghampiri hadirin hadirat penonton pendengar di mana pun Anda berada di seluruh Nusantara ini. Ketat nan indak diimbaukan nama, kok gedang nan indak disabutkan gala. Karena di Minang ini terlalu banyak orang yang bergala, tidak bersekolah, bergala juga. Ada Pakih, Sidi, Sutan, Bagindo Sutan, ada lain sebagainya. Sebelumnya saya minta maaf. Ha, talintuang dek ka naiak, tasingguang dek ka turun. Sudah tahu saya bergagas, manga mangangkang juga tagak di janjang. Apatut malah talandak. Daripada panjang bana saya berpidata, lebih baik saya perkenalkan satu persatu yang mendukung album Langkok-Langkok ini. Inilah dia, Mak Lepoh. Mak Lepoh urangnyo rancak. Dari ketek suko lalok di katiak. Dikapik amak jo apak, bantuak muko baserak-serak. Satiok urang mancaliak tabulalak, sampai-sampai masuak ka dalam samak. Patuiklah bantuak Mak Lepoh ko lah balemak piak. Yang berikut ini, kita panggilkan saja Liza Tania sebagai Etek Labiah. Oh, Yuang, elok-elok mangecek tu, Yuang. Alah, Tek. Bia labiah-labiah co iko, Etek punyo parasaan. Ikolah denai, Etek Labiah. Rumah kumuah, denai barasiah. Suko mandi jo aia mandidiah. Hiduang labiah, muncuang labiah, mato janiah, kulik barasiah, makan siriah, minum aia putiah, sagalo labiah. Alah tu, mak den. Oh, abang bayo juo etek ko mah. Iyo, tapaso bayo iyo ka sajo lai. Ha, kalau indak iyo kan, ha, kacau. Nan salanjuiknyo, inilah dia, Mak Itam. Ais. Oh, awas. Ha, kami tiga, Bang. Ambo Mak Itam gagah bana. Lalok bagaluang sarupo ula. Utak santiang pangana malala. Suko takantuik dalam sarawa. Urang mancaliak tapesona karano Mak Itam babaun bada. Babaun bana. Apatut malah hari musim hujan saja sekarang ini. Ah, ternyata Mak Itam ini yang tidak mandi-mandi. Rasanya kurang afdal kalau saya tidak memperkenalkan diri. Ah, tentulah iyo, ya. Ah, inilah John Cakra. Gadang dek urang, ketek di saya. Atau baliak tu, ya. Ah, kadang bajalan tergontai-gontai pula. Sampai tacicak cirit kuda. Ah, ketek kaki, gadang kepala. Makan lamak jo palai bada. Urang mamintak, ah, sorry saja. Ah, kenapa? Di sini tidak ada lowongan kerja. Ah, langsung saja kita dengarkan lagu Centang Parena. Silakan. balayang, galeh piriang pun tabang, rumah tanggo centang barenang. Induak bareh ko berang, sadonyo jadi runyam, kok lalok mambulakang. Mancaliak